iba kung same stats lang naman pala siya. Sige. And ilang ring kailangan? Tig-dalawa ba yun? Siya lang. Isa lang ba? Pati Killian. Dirty mo naman pag dalawang kilyan ka. Bakit? Ilan ba dapat? Isa lang yan. Isa lang yan. Yan may dalawa. May dalawa. Oh. Ikaw ay tila sing-sam-sam. Buloma. Gotta give you like an occasion. All my life. Good for late game. Papalitan mo paglabas ng Awaken Tyrant. Sige. Okay na to, boss? Okay na to, no? Nilagay na natin Tyrants and Killian's Ring. Sige. Check natin. Ano pang pwedeng bilhin, guys? Ilang araw